e mbali ngono bitun ka continuer na update la title ni munyinati ko na yamaril ndingo me ngasoto pour kadi president Adama Barrow la me alon ko atel mo Gambia la president ti bitilola e Mr. President nafta ke hake dani dron ke la fundo murundi domanding bankola nyini wato tumola e katu Gambia de kabiru 1996 APRC lota dictator tajirinte wala patio form e Gambian kole nyamuru wala ke atu wala patio dolbe je bari Gambian kol nata jiki bala soto pour ka patilo me alon ko wala be kera nyin tajirinte o nyatli nywa sen kun sen woti woto wala nata ke parti men keta UDP so UDP nyin ye taran silo me wala nan kabiru 1996 fo in 2016 o man jamala kumpa andu wo be fana kumpa yo parti dol fanal be je men keta doy nyolti kabiru 86 nyolto idol fanal be banku nyine kan o kono NRP nyol fanal be nata ele e oto kamma ol beketa molleti ben yalon ko e beketa sulalalti pour banku ye Gambia dingole heyro soto oto ningi ala nate to tombon o katala balu kono men ya sanjiri ka jama oto mu ala la suwandir dolti ite mariye oto ite mari nyanna kala molti me alon ko ila miro nyanna fanun la bake e kana dandi carton kono baris carton e bantala fana e sikarje la miro futandi je beto inside the box and outside the box too oto Mr. President e yamarro men bembulu bi yamarro nyim manjam fa bake lafta lale ite fawle nyakoto pour yin kamma ko ila tombondiro nyin amanke ko ila dari jole warta nyul beti amanke ko itele barakata nyul beti amanke ko itele ala nyaasila soto nyul beti amanke ko itele banku kano soto nyul beti amanke ko itele firinta nyul beti walla ku kote bari isalon ko nyinde nyimu alala suwandir leti ite kan inin Gambia dingo be kan pour keke yeke makamo nyinto oto janni kake makamo nyim fanato e ala ka jongo fana kanta ala fo kangol fana le ala sarati kangol la nyin kamma asi jarabino do manding men santin nano ite fana sike limania mo kal saringoti don simbula folo albani makita usan. Assalamu alaikum Gambia UDP Development Forum. Assalamu alaikum UDP chapter in Italy. Assalamu alaikum Sankala Maron the Truth Mr. Shonko Democratic Forum. UDP Action Group All Bay UDP Sisters Diaspora. Dino Hydra Forum. Mane Jonken de Fala Forum. Membe Kerim Forum. Farato Santella UDP. Anim all issues with respect forum anim forum ko tawol be Mohamed Jamme forum be Mohamed Jamme fana kontrol na la forum be anim forum ngayalo ko nakuma ko fraje walla nyinata tola formol siata bake bari forum ba be konta men be lori na UDP la formol kunna ani adi amla kendolu ana kumala kendo ana administrator men yalon ko hani bibe informal maintain kan be beten lam be jeyla la doku kendo la ani la kata kunya nyimmala patio fana men kala UDP de be duala fana fala si UDP samba nyato kale kolu sotare kolu fala sa be sonande ka be falin kairo ni dahala bata kolu men la UDP dingol kam fala sa be falin kairo la mayilla kairo menna
fola si UDP ke mansa kunda nalati ya mara bankunna nga difference oje be duala UDP la alfa fanaliye insan kuto men UDP dunta kono sanje mo wonni sabo nyi fola sa bege hero nin kairati UDP ani UDP di wani Gambia banko be woto kamma benna diaspora nol fanal konton na baake je la kata kunya nyimman ni la do la kendo la capital be dawdra nembe mo be konton na e tolni konton la ni la kata kunya nyimman la pour kaje ko nyim banko Gambia ay kana patio men be lori wala o nyaton ka man tambila men tambira UDP la woto si wodi bula folo ngana bulanna kacha kono binna kacha ko be kala menti wala mu yinti ko na little advice men ngasoto walla yamari ndingo men ngasoto pour kadi banko la president men Adama Barrow woto si mbula albadi makita san woto Mr. President Adama Barrow wo jaraboni ala siwolano e kannole ila manse a kono kaje ko kabiribe banko nyini kan ya nyini nin sarati kawo do lella katu ni atwane la londole maskeno ye mod men ya lon ko ye tara banko nyinola mando wala londo stambila politiko la karola wala administration la karola bari wonyang ala yetel tombo oto o kono ite sarati kawol lel fanal di biribe banko nyini kan ija nyini ning sarati kawol lel banko dingol bulu oto jemu miratalti jemu hakil tubalti wala tinnan ka foy ko you can think in the box and outside the box too so do kama ala sijara biro lano e kannole ila manse a kono ka jube fo limane amen abe sondo moto kunu fo manse abe wutule balabang oto kama nyimmu mirata balti ane hakil tuba pour que fan konti bo ke fayinka yinko dangola pour men santin nano e kana ke man satalla fisir wallet banko molo wolta mu demande bare alata warta baake kato sababu be kere muneti wala mu ni la banko dingol tema e lahi dolti wallahi do nyin kon kana bula wala kono ka domandingo wotoye wala kata yinti ko ni jubero ke inin patiyel dol patiyel le kafta nyoma o patiyel yulu tata fo pati sey pati worowla ni independent party killing akata pati seyti o patiyel fana ni nate jube biten yekwol yinka ye fay yinka fo londo yinko dangola ya jube enin pati jumalle be nyokam bi o patiyelu wala komol be nyaadi le nyama ani enin pati jumalle fanalu inata mennu bondi fankan ani wol fanalla komol be nyaadi le nyama wol fanalla korel oto kamma si hakil tu keji la bake kaje ko makamo nyimme alon ko altala ya dila ya sababu ke adama di lelti jongola fengo feng iba sotla en duniya kono alal buka ji aya di mola ala buka malaika kinan ko de aya di mola ala ka sababu leke mfangol damal leka ke sababu woto sababu nyimmalu wol jaretale ke korosi kake hakiltu bake o sababu wolto men santina no e kane bulandi e mario kasida so nsim fana bulal bani ma kitab sa to dia mo nyin kono wem patiyel me collection la pati ningolu ka kuma sutandi doron bibila la ini wollebe dundi nyokono ini wolle bulobe dundi nyokono bari pati bal men yalon ko wolle ko re soto bake wala vote stone out soto bake wala carte fayla siata wala noma bake bi wal patielu ini wal yewla nyaton kol be bondi balal wala ni mantara do ko kan pati ndingol men yalon ko biten NRP lemu
wol fanal no mara moman siya men ke fasa bake GMC fana be je men ya lon ko wol fanal the same thing GPDP fana be je men ya lon ko wol fanal nyakiri o nyama NCP wol fanalu la parti o fango be political crisis do kono independent woni o fanala molu o fanamu kilinda malti même docteur Essa Touré la parti molti yo bar parti ba men yalon ko ini wolle sembentu yande kende ke andum wolle bet fenkeri ila jikida ni la yenga damu woltoti wolu biten yol la nyaton ko ni wol bulol mantra nyobulu kote ke ini wol mantra do ko la kote ke wala keta UDP ana keta doyti ana keta PPP ñum pati ballelti men yalon ko wala keta sababu ñimma balati pour yeke en place o ñinto woto omo hakiltu balati Mr. President ke fayinka ka jube ko itanya ñing ye errorol men nu dundi je mistake kolu ni mankara woto ibita karanna damento abe kala ni misaten dalalti mawadwe lafta ye je kabirun sayinna pour men santina no Gambia situ Cairo kono barite fana situ Cairo kono ni la dimbalu ila samo si betea asike tarika kendati Gambia ngobe sababu la munela wala muinti ko fo yeso nyinna lahido nyimme yalon ko ya siti ni man sata la tema kat ni lahido siti ni ala la jongol tema men marchandise wolti yem lahido siti ni man sata la tema Mr. President oto malon fo kumo nyin ebe je fam la bang bare kuma kulim bale mo afiata new kam balanso kan akuliata bake wala muinti ko ye lahido men siti ene man sata la tema katu ya siti anala marchandise wala tema woto wala muinti ko ye lahido siti ene man sata la tema oto sim fala bulal badi makita usa Mr. President ni korosiro ke bake Gambian ko le falindiro ke dalilo men kan ngamira ni la fundo murundi je kan woto hannatu mo moman kuma foe o kuwinto ifon damma ila bunkono ye kido faye ina la kullara wa kacha ke fanyinin ka munatin banko molente tombon munatin banko mole falindiro ke fo ila fitanyina la ya jamme ma ko damma bo banko nyaton kay ala bang ay boy banko kambang fo ila fitanyina la ya jamme ada ali halo ala maral nya falin mar ya jamme na ala maral nya ali halo be nyen na falin na le bang ani walla ya jamme anala de mar la balu men ya lon ko ibe banko dingol torare nyi bankun kan fol fanal be ba falindiro kono le bang nyine mu nyinin karti me nyanda men di le fanna bar birim banko falinta silang inata silo bula damen to la drong wonata kewoti ko ini yaaje matema imam pare ka fatam fanso warandi je bake ye menke je ete ko be banko nyim bulandi la nyoda nyamen ke diandi ka banko mol ke kilinti o kamma enate buludun ali halal kono me alon ko o ali halo nyim buka banko dingol ke no kilinti fona e tala kato menni alon ko e bulata shute ta bake tajirin tewtumola ya jamme tumola ka kafama ka fasa kabirin jatola kero lembam physically doli ela hakilo le use je pour ka tilimbale ya gambe di walla doli ela nafulo le dundi je pour ya jamme ka fasa ay tilimbale ya gambe di walla woto bi ni wo molu inata wol kafundi famma woketa kuleti me alon ko anuno jawyata gambe di wol nyakoto bake bo fana bulata bulu kafurle kono me chocho siandi kamma me kamfa siandi kamma me jusubo warandi kamma gambe dingol la karola woto kamma Mr. President nyanda jemira la bake pour kaje ko Gambia dingolu la hido me ini si nyobulu
wala tinnan ka fo ni londo la mu ye banko ta men nyakoto e wal fanali bundale tay me alon ko wala keta sababoti me antine te keta en place o nyinto bari fa ya lon ko lonna balle be siring men ya lon ko na danta londo damalla itete katanola place o nyinna buray na danta kew yalla itete katanola place o nyinna buray na danta darjol la fana ite lono la wol nyakoto buray oto kamma Mr. President mbe dani la menna dro wala mu ko yala fundo murundi kote ke kaje ko banko nyin lahido me alon ko iyata o lahido nyin pour ka timmandi abete na fala bake abeni la dimbal na fala bake bara filabe banko abe kayro nin tan ko sabatin la banko fana kan bari alahido en timmando te danne te fana dammala te dambi danna la dimbal da te danna banko dingol dammala bari momen be sayle te fana noto abe abana fala baka abe gambe dingol da handila oto on sin audio bula follow albadi makita san wala tinna jang ni scenario en dunia korosi bake kabo yamar loto nambiran ni oto lafta men dila Mr. President na 3 years 5 years jang ama important bake me important da drong wala muinti ko yelahi do mental drong wo kuma da bake katu gambian kolu men santin no maral nya sayare ngo edung imbanko kan wonyan na kelete la kulete me alon ko madama dingo nyimman se ala darjo anala taytulo nyin man satalla sak dino la le puraay ke jarabitini rin kamala hido men bebulu foyba timman la foyba ita timmandi la bari wobe ma ko la bake niyatuma nun isonta nyinna yediya nyin nomo kuntu ye pare nyinna man satalla la soto nyin akadiyal le kuntu mari bulu aka tarakunya nyimmal le kuntu mari bulu wala kantinna no man satalla kela makamo nyin sikandi koteke oto Mr. President pour kay ifandundi man satalla la o juloda ka ifan sabak man satalla kan in 3 years 5 years ma important jamen kumata do wala muinti ko yasrati kaw men di ni keta moti e keta o timmandir lati wallahi ebe baraji bala sotola membe warda bake katu ebe tilingolin kayrole sabatin la Gambia banko kan memba itan la ko president bina Gambia banko kan kote ke lahido men city wallahi do kilingo nyin ebe pare la ebe wal timmandi la kat ni wonte ni Gambia ko be dunna nyola bari at tafoni sisi wata joni si bayno min toleto wala mo Mr. President Adama Barrow iteti tumala menna ye fo Gambia ko le ko sanji saba drong ntebe danna walla o totutal fawal lebulu ninna do ko al nyaabo nal ko si continue bar bitu maaje mendi be filindi kandrong diya yimbe tol takandrong holantinay ka constitution o lendi sanji sabato e sanji lulu to tol ka sanji lulu point bari jemu kuleti jammu kuleti point leti me alonko abe makoy rodi de tela ibe Gambia makoy la bake ibe baraji sotla ini man sotla be diala bake fana tumala menna ekata lahido timmandir lati ni lota sanji saba wato sita ye Gambian ko kanna fay ko adlas banko fele katu ngay lahido le city andul lafta yina la man sawo man sabina im banko kanjante lafta nga example set example me alonko abe kela record leti kilingo recordo to nya recordo men santina no nyaton ka won nyaton kan nata Gambia banko kayte kela ko yaya jammeti ibe sonnale konte Adam Barrow felen sonta nyame sanji sabangole lahido diyalla anda sitale fanabe walla be sikande baringa kanna fayro diyalla ko sanji sabo be sila na president ya mbalon la wolto atol le ba jube la mune nyenna kake nyine mu kuti me alon ko naketa abe kele makamati me alon ko masatal labe cikandi la bake ibe horomoni mbunya sotla Gambia banko be kan anin duniya be fan kono de ibe Gambia duniya taran silal me alon ko
ya jamme sifate sotono la kote ke Gambia banko kan walla man sa jenkeri wote sotono la Gambia banko kan kote ke man satina membe kuma kenson fola mole kote ke Gambia banko kan bari ibe sonna yine la ibe mewmen fola be kala toñal kadu momo be exemple o yitan la misal masali ko sila dron aba ko sila Adama Barrow president Adama Barrow woto kana son ñin foroya ñin ay kanema kana son ñin foroya ñin ye fola ila dimbaya bes bula nemo kono mislimo fana bes bula nemo kono katu iko mi mislimo leti woto mislime exemple o set dunia e Gambia dingol ye pour yaaje ko mislimo la jiko be nyama bari kana ke moti me alon ko ibe doya natle fankan ya nati la dimbal kan ya nati mislime ya kan o mu kulete me alon ko asembo wata bake Mr. President woto comme ça téléphone kolol fanal be siari kan update ol tinya laftay yamar lol lon la janneto bi nga ñine soto pour ka di na Mr. President na ni audio staff futanoyma na hakili dan hakilin tayya deman nga ñine soto no na hakilo ma warante hakilo doyata bake bari nga yamarin di wala soto no ka bon na hakilo tango yato ka samba hakili malikan ani Mr. President kan katu ngeke mo hakilima baleti bari si korosi roke yemira loke bake ko man sayani makamo me nata jeten ala si ala be konti yinka kala le kay koto wala ila limane ya abe nyaadi la te alonne bari ka jogol sede andala oto Mr. President foroya kum mata bake e sitari ka tuwi ko ma me alon ko asike satar nyimmati bari ni bulatam mo koten kun kilin nafalla satarol no ma walla ila intereso noma ibe filindira le buray andu samas na ke tarika jawoti inoma enila la silo noma alaman ni betan kala wala woto ngal beten do ngal je bake alla mo ko nyimma kan ngayina soto pour ka di na advice ndingoti pour Mr. President Adama Barrow anala jama molu ala baraka bake alama ala Gambia kanta alama ala Gambia tanka alama mol be kala yamar lo moydati animna president bañing alama kala yamar lo moydati oto alama ala be so kayrola ala barakal badi ma kitab sane wassalam yanna suba yanna silale yanna sallale o kola le ta lo nyin so manda ro blado janne ba sama balo be wulon dat la na be bodat la le baji ba ne faji wa fadra iman salere ta jaman te man lode kol dum ko ala de maje mallama de fa momen mambo mina mati ha man bolo dal hatta talata sanzo fotilo bote yalan tilo manya na bole maje ba nen tilo la boye taraje ay kun alese fofo mbela ala kan fi qawl malika fa amla qala ko la sha alay fen daga enda malikiya amanya na bole nya la jela illa fa ana da qad asama keku amanya na tilo lon fotilo yana akhara dafa bidaya ta du kun mi ado ila tilo fotilo bada ama keku la ilaha ba ne ko je fanta ko boda ngam boda ko men jamata mo jannbe banna akondo banna tilo boda ani batol boda le parce que boda lore no do ko alangata jamata mo wala tado wande ba ne tuta je fotilo boda nyaada ko te kan ko men be en fa ko te kande bari ma ke ko tilo ma nyana bole nyaala je al karam da mo nyana karan non karan no bale e ke bola karan no do na fa be nyin no la ba anan ba ka sani raka ba ala fe ya je mene Adam Barrow ne ba ka bende na man be wonde karan no bala alo fo do sano hakkilin tan ala mal bali ya do sano Adam Barrow la do mal bali ala dogo kanala do kol ton ko ala ite amana je man otiya bihi ni am mumen nade ilal mulda fa ya mumen sambana mulda fa ahwade muguma alayhi ya ketun yaran bada arafa ya kedo tol sambana ma arafa ngane sire dula ya kedo tol sambana fa dol sa nyi mozi da arafa ya kedo tol sambana
mana on mama arada man jamana otiya bihi ila al muzdalifa mama yana da muzdalifa wa huwa da mugma alaihi yaketunde ajizi fa ba wa salala bang atuma aketu don na da muzdalifa wala yakuna alaihi dam fa man yana yelo bonna bang fi qawl maliki la kuma ando e ko muzdalifa tambila men manji jonya na yelo bonna ba nyen do na da ba ni hakiro man na da jado na da na ni yo mo ketu don ala ko nam ha ayawa sala dama ala da yelo bonna aketon da arafa ay arafa lo ya wasa aketon da min muzdalifa ay wasa na dama ala lanna malak kadu malak kala ko iza uqifu ni londe biora be arafa mal wa huwa ta muguma ala aketo to comme ye keto dal sambana ko sa to le sambana arafa e keto don hatta dafa fomol boda min ha arafa huwa da muguma ala be keto da mamba kama kada arafa lo ajizahu o ya wasa wala dama ala da be on fara ka fogo ani hakkille ma man tata anin niyo ɓe jana jaato ɓari oɗuma ɓe keɗo ani oɗon nanaɗa mulja fafna ni o keɗo kilon fo mol ɓoɗa mulja fa teman mbawi kalama otumo mulja fallo ya wasoro ɓeyan fata ji commen lo ɓalol kaɓe onen fa mulja fallo ɓalol kaɓe la ɓalol kaɓe onen fa karan fele londo fele sumandan karan fele londo sumandan ñinen kanen jaabiro safi kana ketude mais ñin no walla ñin sifa walla en karanade même ma ñin na ma sifa no mo karan no balolde karanade kono anen politique ko to ñobalade taw hiɗo to ɓala sonda yaaje men mayma son numande taw hiɗo ɓe kira mulade kira alade sen kale Moustapha Seba Silla Kasamasen kollo toña fola ba Moustapha Silla te ya jamen jamanola kanela ya gamo keje la communauté Moustapha commandé gamo ba ya jama commandé ba gamo la communauté a commandé nya fana ya commanda ne radio re na fo ma fo folo telefono ne mo si amo ko nyina mo so hebida gamo la kanela ko fana ko lo moy fani ra dona ra ka ko fatu lente commandé kanela ga mona ma fo fa ka fo radio ha mbe mulke ka nge mulke man fura tenente budum ya nyoro nyokan fo ta bulande musafa da gamo kanela abe kame dula do bayi mamol be tem ma fa sa so be abla fatu nyon ne ibrahim je juno sidiya nyoro ani isi fa ya jamela imamol ana lan kambala a jamano men la ya kan yin kuriya ni mo ba mo fa beker e be ka chala de ka chade e bo be do makan ka chade kerende e ba fo ke lo ka cha kona fo la e ko mona hasidi balle mu nyuluti men mala fa ma sa sira san o ko ka sira la men mala fa ma sa sira irin ka chala ko e ko hasidi ya balo dur sa no la mo e ko kafira la fam mone e ko ale man samen sinde mo men man la fi wala opposition mo hasido ne kafiro mo so fasila te ba dal dalo tonya fo men ya da ke je ma da ke man samudo do ba muti kana life on ila ka jalla ako ko sa sa ali sabari al kuma fo men si fo no bi sama si hanni falendi o ken mo so fasila te ba ko e ko odo mo kuma bale ta roto la mo ako mo kelen wali nyama mo kafiri ande ama ke mamma rasulullah ala jalla mo mustafa kuma dole fo jande on de kuma dindide kanan la imamul kono ako ko comme hani imam maliki fan ndada ala mazabodo ndaba shafara mazabodo imam kafir ene maliki la wali but imam ta ma o meke kafir maliki warta nyawanya ba kirande ako ni konte safela maja nte ba Abu Hanifa maja oto walla nte tari ko Abdul Kadir Jilani tere nte oto de nte be Amatijana tere nte Amatijana tere nte be ka fankere bana nyatile ngonde fonde tari ela tari kado imange kafir omo weli oti nyawnya omo alala mo bati nyawnya itela tela maja bo wali nyoya dudu sano ala jalla may bakede akonde tanati de awa fo kan law sa so de yaaje ma jamano awlay fatu ñule ibrahim je ñule si jesi si ñule
ako ko men mutano da muhammad rasulullah ko te wodo hanne kon da fara muhammad lante mo musa mo da mo isa la mo de kafiriya ba muhammad ko la ete mo mo la silo do me kafiriya ndide la ilaha illallah rasulullah ako sa ko politiciano ako politika man sol ne politika patio mira falon alla miro la mankiro ba man tawhido ma musa wasila la biya mo mo jandide kama ni ko mbe Sénégal jande da Macky Sall la patio ndebe Abdoulaye Wade la patio mam tawhido ma de o ma ke ko la tawhido man la ala la jede bay Abdoulaye Wade tambine non de be Macky Sall anede ako mo mira falon do ronet etela miro da Abdoulaye Wade la sem bankon sambana etela miro Macky Sall sa samano walla tenor jan walla jumala mba etela miro yaaje mena sa sambana etela miro lo ya Abdoulaye sa samano etela miro adama baro sa etela miro to mama kande sa sambano mira walu la mujantide jaman tawhido ma janda ko man dini a fo yaaje me jamano a fo kanala ako fulan jan Allah ya rabbi na jan falade musa wasilate ako nalo ko opposition mo hasi doti alko opposition o man la ala la nyina men tan ben de man so wala ma den ya jama nyana kido sika jawara kanko karre fo jama men sindi ya ala nafuna la hasidi ande anen na la balonde ala la nyino la muna don kidi sikko do man sa siron kan o do adol be ya jama le fon la bla mi talo ko ya jama kasabe danna do sa no musa falan ko ya la fo ya jama tilala gamen na musa basila te wo kasman ko la tonya be fo la ka be fo anela da bila karo ara fo e galon na sumanten ba yaman sai ba la patete na bende na mando ta anen ta fido de kilinda to albisur hakil anen ta mira falon wala nga mi ma samanya na yanda mi ka be samba ko nda mi ka le mira falon don tawhidinde alors to lomba ke de politiciano ala fa ba ka sa baraka ka politiciano lo ma ko ka misimo lo ma ko ka moya ma ko ba do be ko do amalo bay sa se dinol fo man nyen nyen dino yela man le ba ko signala am ya ko bulolam de fa be mbule be bulo mala ba ko ndu ni ma muro ko be ko ndu jamala faade be baloro hayatun bila rojin o ma otun bila ramsi nga folo e bulo le e la danda e bulo ni simo ni man son lan juro be e ko la kon walla nge kasay kon bira men kala du sano mba kasay le alo fo du sano ba ko su kana yara bara mal bal yala adam baro no ma sangi saba mato ba bira to fo dade ala fa ba ko su be kasay le du sano alo fa ndenda fulante de akasay balo sambi mba kasay le wa ko ala fa ba ko sa baraka du sano be lon nan abi adama kiyo bole kan yala ndo man don wala nan so lo wala ya ko ko man ko be mo da ko ma jane adam be fudara na do sano kasay adam baro be mo da ko ma alo fa do sano den mo kenya dun tela bawa man je fulande wa ko ala fa ba ko sa baraka nyen dina ko ndi nyala ane mo ya nan poldi ko o ko la usasi afala nga karan e kanal yoti de ñinen karan noti de yakiti yollonde usasi afan nga fo imamu ya baraka mudawana mari mudawana kubra sanuni ya baraka nga fo ibn qasim ya baraka nga fo maliki ya baraka nga fo muhammad rasulullah ya baraka ala fo ba ko sa baraka karan nga fo imam maliki abaraka ma jaboti yo ka fo muhammad sallallahu baraka men lon di bana tan di noti yo nga fo ala fon ya baraka ala baraka تبارك رب عمنا به بائه وأهدى إلينا رحمة من سمائه رسول صفى أدواءنا بالدوائه جزى الله خير الناس خيرا جزائه فأثاره أنوارها تتبلج على بركة فورمو على بركة تكو على بركة albaraka de tukum ala baraka
ande kalon do la may sanji sama ne ma baraka to no la ko lolu mon do wade fula al baraka da boton kila la do al ma jabila nalama ala la do al ma mutala nalama annabiyon ko mayilla bihi khayra yufaqihu fi din ne ala la fara kayro kalama ka dino la fam akon dum akon nyin karo de jahile aboro lon oro kanyin be lo la dino nyen kala be kuma ko nyin la fa non ne kuma balal ko ndi yebon kasima maliki ma kilama wa ko la almasi ma ko annale den arjana la nka nyo sula nka nyo hati nka nyo nyin nka ye mun jumalan ba ka usuri me molu karande nyin kira jamala molu susunde kanande rola ada kira wati yolo kondo la arjana nga fo ya ne ngene mbaraje sahnuni ane ibn qasani imam maliki fang kara muhammad rasulullah kondo la arjana amin ka salatu ne salamu kumandama amin anen karati nya ala jumalon amin man sama di ma di afa ma di afa amin ay dunya manga dunya ma amin ay seo manga seo ma amin ay so ala nemo jamala amin anoro en kuloro sanse amin wodu mon nin kila nyima fang amin anan nabiyo mon nin kila molo amin anin bemba adama fang amin anadi nyima to malo amin anin sayyidina bakar fang amin anin saybe to malo amin anin imam maliki fang amin anin imam to malo amin anin ibn qasim fang amin anin karandi la to malo amin anin sheikh sahnuni fang amin anin karandi to malo amin anin jobo kunda be amin anin fofana kunda be amin anin fofana keba fang amin ana baba nyimmal anin folla nyara fang ana mama nyimmal anin bemba kendolo anin saba kunda be ana lola folol ana alfa folol anin saba kunda mo nyimmal anin natalbol be anin la wululalo anin la wulunyolo anin sindillalo tambana din sato be ana alfalo ana korolo anin baje sise anin sinyolu be anin soda konda be anin manden kaba anin kanuma be anin jara be anin formo dun kewlo ana dun dal be ana la melal be anin kirama do to mal anin jama be malla jana mala alayhi anan nabi anin kanyo hakilo bulandi Allah kila barullah atalam ya karamti mo kendul ke ya ka terela ala karaji go nyim malu ana bara nyim malu ala sabarulu alain jarabe ko be kan ala sabaro alain kuto golom beto batu golom beto ala sabaro alain ka fanto muta diya ko bema sabaro nyaton ko o malakilati aninka ala nemo la ya ladla ala nemo long alain limanam yin kufro dam malati ala kilalam be nyaton koti sallallahu alaihi wasallam sotanyin karolila olum bunyandi lalu ibe keso dam male kan ya bunyandi wato wati ya bunyandi kawokanna ya bunyandi kafo kafuto ala dunya ko moti moyo ko nim barakira ko do nin kano silole mu nin limane asilole mu be mu wajibole ti imarima be mu nemalati be mu hajarati wala namosi yakilo do kolto okola lokum min tambita ten ala kuto yelmo baketa gambia kono la senegal kono jang ni be gambia fola senegal la kande ni be senegal fola e gambia la kan bango kilimul la moyti korda kilimul la moyti sade kilimul la moyti kuto yelmo baketa
falindiro nata amanke mola falindirti ala fa falindiro le mu ala falindiro le mu kurel man lama teriti yon sonno ba ta ala bulla yon sonno mo ala la bulla ana da kurel mo ba ke gambia afon la fonnen sere yakan man sa ko do min tartaje sorda solum ay kudeta leke ana man saya samba silala min diata de fongen adal nafa be min do annim bankolo nafa to annim bankolo toro boto annim signol la toro boto adal hajin to adal hajo ba ku nafalen sangi monnen fulake abo marlulela banko mol torata muskunda ke kunda dinnun ninke balu abe torata mandal minna ate fanje wol kono tora kuol fanan e fanje wol kono la imam millum me mo ya kono ate fanje wol kono ina forcer la kan ko fanan na ni ko bo wali nyoyala noni ngosro la kanyanta be gosilale noni faro la kanyanta be falale noni sondro la kanyanta be soronnale noni bayro la kanyanta be baylale wala contineta sanji muannin fula wonde jakanti de sanji kilum to absan tilike mesaba taworo anil lulu urba konola tilike mesaba taworo tilulu sanji muannin fulo odada kanyan tilwili sey anin tiltan saba kaw ku balati tilwili sey hannin dinano min wuluta na sanji muannin fulo kamali afala kanta kan anala kanta kan lado to luato sariyan to namanki jangartoti amanki handicapeti sanji muannin fulo mola kante o kan man sa folo min botaje onada sanji muannin fulo ke man sayala tilwili sey anin tiltan saba kari keme fula karta woro anin karnani bari mu kawandi balati de kari keme fula karta woro karnani forcele be banko kan dugulal la joman kafu abano to dron les wuri kilin gambia kodo ibe sorra sol jola wala police jola wala enayel jola wala militaire jola wala modan tanding wala banko na fulo kan katulungala ka sagoti ini masake fo be dendi wala nyabe nyon kan ibe abiyade nyaminna ibe kelo nyale mo ma hali fem fo moto kuno la je fanan mu alala kaw ku badi mu alala kaw ku badi mu lamfuru ngolu alna nima wallama carte fayo karola nata carte fay foy nata carte konti alala fonnen sereyato min gagnata adamo baro a gagnata mansa kema mo wultallul nim fen kemo keme mo tanseni saba min be lankir marin min ala la foyita adam barola kala balon ita mansa ke folola motansi motallulu ani mosaba ka ku balati kafurin silandiro be kerim banko kan ani gaspiyazo be kerim ani dapansi kolen ko kerim kono sanyi monni man sa kono la wala nata boy wonyama
afuta yin temboto angatir la sunna lo ya safe dunya be man sa kulubalo ya jemme ya lawo nyale la sunna lo to dunya be man sa kulubalo ya jemmeti min ga to san milliard kilne kala million wuli kilin wala milliard kilin wuli kilin sinya wuli kilin wala million harba do hakilo to tano la aka bol kala man sayala ngale ya la kulo tenne wala fa boy de carte fayoto kemo tasmani worula ay wala soto je akaw sanji milliard kilne kala umukaw ku balati isdan no wolto ite wa ngalel mata gambima barbe demokrasi le bol banko kan wol mena banko kan ka forcer laje ka sembo laje to man se ke bonni mol kunna para man die gamengole nyaminna para nemo seyda jumalama ala doron ala na gambe bondo toro kono la toro min milari gambe ala senegal kan ala na to toro bondi kan president Macky Sall ana milliard sawa man sayala min ga president Abdoulaye Wade ana min go sawa man sayala min ga president Abdou Diouf ni man sayala ka wala nyala biru wotu mola ni nasilo man diawol kiliye par Senegal mu demokrasi banko leti iman la fi nyinna dunya ina jutula ya fa Senegal felenti gambin min ba kono to gambindin ba kono do ifile wala serela ifile forcela ifile yandale la oski Senegal to kiyati sala balunya sita bulla Senegal balu demokrasi to la ko banko libre mati parce que kunna man forcela mo kan ni ko be nyin dola politiko jibe la ni ko be ndola politiko jibe la ibe balaw la je parce que geri silo la banko kan gersi wilo na banko kan yelom be bonna mo ta control na inata sabari yelaye isonda kumo be fota nendro sifata kiring ya jama Macky Sall min fo Macky Sall ma wonindira kiring nendro sifata kiring ya jama Abdoulaye Wade ma wode kiring nendro sifata kiring ya jama Abdou Diouf ma Senegal gouvernement ma wote kering baro be banda ala fonnen sire hakan wala yatinna atalla ko arfano kono la je kirhum bi ayyamillahi kuni be ko wandila ala nema lungulu ko jumon hakilo brandi wala ala lungulla dum wajibo de muslima ya kono la ani sort namul ayo ni kunu na ko jam ayo mi ngayta jam kunu bilkisa man sake muso ay min fala صدا سولين يا أيها الملو أفتوني في أمري هذا ما كنت خاطئة أمرا حتى تشهدوني قالوا نحن أولو قوة أولو بأس شديد بل والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين نمكما بالتي دي قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أية أهلها أذلة وكذلك يفعلون sida ni muka ku balade de ni ma khano ti mo kana yin karam wo jamo tambala yin ta famula afala qur'ana am ala qulubin aqfaluha ni ma khano tas ma ayul me ma dalla ni bundal loyen ambi ma khano famu muso la sol kayin ko ya mara be yin ngara kelo ko lela ikaye na nukulu quwwatin المسلم بالغ سمتي قولتي سمت بالغ بنتل بولا ادوغولو باس شديد كلنو لا بال منتلتي نين كيلو درون سمتي قول منتلتي ادو كيلو لا بال منتلتي ادي مسلم كولا والامر اليك إليك ikaye barku be ikaye kul be bulu
fanyuri maza ta murina ordo di ni ko ngaminke mbole kala barim del musembe tigolleti adel no laleti musuman so koye manso ke akil ba labe kawye be labe to jahilo be labe to kulu wala be labe to abeti lo fanam be kono la bari muso mu hakil malati akeda kulon nati amalla fi yele bon la qalati kala surdaso yemofo innal muluka surdas mansaya kelo surdas mansaya yoram mansaya forose mansaya ija dakhalu qaryatan nidabankum minkan afsaduha sabiti nyale silu albetinya gambia fondinki min kafta mansa kurunyima ana lonnal min kafta mansa kurunyima ana enaye kurunyima kafta mansa kurunyima ana ya mangi gasti polisi mangi gasti military mangi gasti wanya mangi gasti muslimi ya ka wondu mangi gasti almamiya mangi gasti bar nin nyato ko jenketa ada lafte ku je do dam malala adi lafte bal wodam malala ma alam man lakira mira ni kafta ma je doron yaro ko na fenna afsaduha abeti yaro ke bangona fulo katinya sangi monni fulo ni mashabi min kede gambia ni ko ba ko mo ta ban ni ko mo di ta ban bangela ya jammel man siani kono ya la man siani kono gambia man foloten itilawna wati folo ila karjo kodo ikata dondon kada file ya dollar million saba wala ke donto kada gambia fonctionnaire sarala banko mantra mo bulla banko be alal bulla godo min be circuler kan gambia kono ya ala godinte afala godinte ala parti la godinte Allah taala la godolo mu ni nak nana o godo ke tati yo sembo ke tati wada kafriya alama jamra ko tamu mansaya jamra ko tamu bannayati ala ma fulo min nati wonni kono la Gambia yeng ni ya tanjaw to Gambia do couranti ko den courant ma Gambia karobela Gambia kolo soto Gambia silo be data Gambia udalo be tiata Gambia awan daso tat nyato tambita nyato tanjaw ma fu atalu nyaw tanjaw ni o to banko min mo godo di man sakira banko min godo di man sala banko mi godo di man sala ile man sa ko aman ke fara golo aman ke fara dabaro aman ke fara sembo ala ne mo do ni tilinta yo na ko la saji banko la ko atanja banko bo defenda ya kono banko bo defenda ya kono Burkina Faso onyom banko faro te kering Afrique no jang barmin Thomas Sankare nada ayatara fente ya Burkina Faso kan sembo wata banko be fenta di aya regle sanji flanin tara doron kolya bota banko kan sanji flanin tara doron kongo bota banko sanji flanin tara doron loya bota banko kan sanji flanin tara doron fitno bota banko kan ay banko regle banko taka fayi amanna julomi bala bejo amanna sulam wala julma ay balu sabati banko fonkan mo kende killing banko be tilin dile abe kende mo kurum killing banko be kuriyandile ay sabati banko esniya banko na fulo manke tati man saketati ni de man sayala iman kilo ke mo fon iman kilo taworosi banko na ne tolondi ke ton sun warandi ke kono warandi ke dangini ke nunkundi fe tambe kilo ke benin fenna ite banko labarindila banko mo labarindila ite banko faliya nungula be nungula kana ko la banko mo banko tiya ini ma ko lal mu me koy bataro kan ito fam bataro moleti o mo ma koy bataro kan ito fam bataro moleti wa
gambia be yam fa ñoma gambia be yam fa ñoma min keta alla jarabulu mu abanta barka yam fa ñoma yam fa ya jemme ma yam fa gambia ma yam fa la parti ma yam fa gambia ma kon nanti abla ñonte ma ni si ñol kana kon nanti abla ñonte gambia ni Casamance ni Sénégal ni banku kilomolati banku kilomol la mu ñomme la ñonna ko yam fa ñoma madame de zéro ngataku nasilo muta nasidan bayna nakul kono nasidan bayna kafo kono la ala nemo long alayen nimal nemo leti nimal nemo leti Senegal banko yen ala nemo Gambia banko yen ala nemo lamu anbi ngal fatiyata dua kerke linke wala si khaira ki banko fulo yen wala si khaira ci Gambia banko ke banka Gambia banko yen ani Senegal banko yen wala si khaira ke yen nim man se ke man sayat ke alayen ya ke alale ala be fasala le ban ya ke ni diale ya ke batarole ya ke konole ya ke nyatole ya ke kabilo ya ke dingulle idin kasara doron ya fal kiyama idin kasara doron mo femma bo min haramu banko nafulo ya ma bo la samale ita do mola idin dana fasutla woto ngam tubi ngasagi alama ngayam fa nyohoy yalon ko min keta Allah Gambia kan bar min bodo je ko alal mo fana saboti abe sagida alal ma jarabo nat lam alalti bar jarabo yi wuri ya fana mu alalti fere man tara Gambia me afam bonno ni mara nya ko la alal bondato ifo me fanna dunjede ala dum na je sabarlal jibe sabar la nyaminna banna bote kan ngayam fa ñoom nga ñoom tentu nga damta zero ka sabar ñoy yen bam koy ta ñaato Sénégal ta ñaato Gambie ta ñaato fitno bundi damal tema fitno bundi na moyal to kol ben nafala alna halul ni ñaala alna hajul jarala hajul jarala inshallah min ko nim banko man se banko do balulale Allah kila sallallahu alaihi wasallam wala saibo do ki yamani kayta jakana fulo kam maje wodaro kamma anada sigaya ay do di kilama akayen ki dami Allah jako felen bande min tata yende so nyinnale munde talati ila ka banko tama ifala na fulunde indi ni kidami melon ni na man siya tol tata ji ko hormon islam wala ne yeso inna tashi la bugo ni ba kileba fe ba dilele wala kileba ay luwa min la kan mo fe fe so la man siya ko sale adiba ko man siya min ko ibo kam banko min kan ko tamu wo na fuloti yendo na fuloti sagila wo banko la wolum tilumunti bar ndiya ke fawtati yake le bafu fututi yake le duwaja yake banko mo le dinguriyati yake le barakanta yati itel mujahiloti banko e femfendi mola adum banko to banko e femfendi moma adum banko to isi dunia isi alkiyama isi lamani afala itel silandi mandra silandi ma ke mafo barni mantili itel lamani anola mo jengi non lamani anola mume morsi hakiro di fando sanyi mo ni fula man afala banda na dolo kono la nyuma ko to nyakan nyuma ko to nyakan faniyakan junubi kela alaman la fola de ta'awunu ala
wattaqwa al nyon de ma min salsi al yaslati ke al yaslati ani min alsini nya baro keno min kan al nyon de ma o kam al nyon de ma al ismi jinu ke ko kan udwan al yannati al nyon de ma wala mo de ko de gambeje aw karo kari adaga posto min do dala so million tan fula ko mabu nole wala ka be hijigodo dilantila birimbe gambi parce que dagodo to gayam fata dala so yam fatele hijigodo yam fatele de maroma bo be gambo e godo dala so million tan fula tala ko dala so million tan fula tala ti tan sabakono la masala keso do anim min bo santo dum jongo le ralo banko na fulo woni balukan wala ta kele dinkende ya ta kele barako ta kele duajabo wala moti adu halagolo adu tiyala bin dunya fali kiyama ala be nyina fenna ada be fan tuye forta mo beti kele di nyim fala man sha wato anyuma satil no man na amerika akwala man sha wato ko la akwai kana nyinin karo ke ila banko e mune keye kani mo nyinin ka akwai fan nyinin ka ke mune kele banko e ko nyinin ka tati nim banko mo e keso fata godola adu mole moto le sara e taxol sara ko fo silo dara silo be wuturin silo be tiyarin ita kana o keso ta ita ke patiraw ini morka de wala kemo wofla mosa ibn banko godola ibadaro kunna ifala godin ila londi masima ila hakil ma ila masima ko la kursugo shaytan baro l'imam Khomeini nata Iran ministre des finances nata kan karsa bakono luwulu asbangole economy fayen ministre des affaires étrangères nata o fana sina fayen e tuwaro be bandala sa fayen o indo militant saba Khomeini fasitera ako bi bola malla fingal jang ako finance ministre des finances akay banko mol konti al mutakaffifun salatara diplôme mo wara feren dawlu musnin ke ni wuluda bi ala be konti yo kondo fonye mo kan tara irani jang iman do yaro wuli kirin diala haqqul watani ya haqqolati farshida nyimu ka ku baladi do yaro wuli kirin kadana kilometrol kundu kasatello itasollo kono la ke université blaje abe free o miskinulu ye gonde mominol lulu atata kane wolo dollar wili killing fenda ya bayta akoy petrol Iran banko kanjang londi masimo ma ala nemo o kilindan kabila kilmangena ferlaw ma yebanna kana nyum bolla godola ya samba amerique banko Badaro sanje molu fenta yare algodo di molma jahiliya bota fenta ya bota jangaro bota banko be kende banko be karanta wolum nemoti ala mo ko keno alantam kala man siana lundo na simbo sam setan ma ko kamma ala folo kasara alabon kasara alum kisla nyoma barnal min bi dawada ya kilo di fando mo be dawada si to dia sut no le banko ko ila balu ko adi to go asut no le adi dunia sutato adi sal kiyama sutato adi si fo dunia la jang si fo al kiyama ila bar